Hejo, z tej strony Hejtas, a dzisiaj mam dla was coś bardzo specjalnego, bo jak sami wiecie, dzisiaj wyszedł Orientation Notebook do Poppy Playtime, czyli książka, która pomoże nam w jakimś stopniu zrozumieć większą fabułę Poppy Playtime oraz rozwiązać kilka zagadek oraz sekretów o pracownikach, którzy znajdowali się w placówce Playtime Co. Dzisiaj premiera książki, która naprawdę coś nam otworzy, bo ja sam jestem ciekawy właśnie, co w tej książce się znajduje. I jak wiecie, niestety trochę sobie na nią poczekamy, bo jak zamówiłem przed premierą, to niestety przyjdzie mi 14 maja, więc trochę sobie jednak poczekam. Natomiast teraz Mob Entertainment na swoim oficjalnym kanale opublikowali pokaz tej książki, że jest już ona w sprzedaży i możecie ją sobie kupić. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby w tym filmie nie było czegoś ciekawego lub sekretnego. I mamy tam kilka rzeczy, które naprawdę nas zaciekawią. I received this book a few months ago. I've read it cover to cover. I still don't understand why they hired me, a biologist at a toy company. Otóż na początku, co mamy tutaj, to ktoś, kto mówi, że jest bardzo podekscytowany. I mam nadzieję, że jest to właśnie Elliot Ludwig, bo jak wiecie, on był zawsze taki dziecięcy i taki proszczęśliwy, zawsze uważał się za takiego najlepszego człowieka do obrony moralności i dzieci. Natomiast nagle przerywa mu wykład ktoś, kogo nie znamy i chyba ja wiem już, kim ta osoba może być, ale to zostawię wam na później. Podaje się on za kogoś, kto otrzymał tą książkę już jakiś czas temu, kilka miesięcy temu. Jeżeli mam być szczery, jeżeli o datę dostania tej książki przez tego chłopa, że ten chłop w którym roku dostał tą książkę. Nie możemy powiedzieć, że dostał ją miesiące przed premierą, czyli właśnie tego 14 maja, tylko na przykład właśnie w latach 90. Ta postać, która opowiada, miała tą książkę na przykład już dawno. I dodaje na to tutaj swoje te notatki. Ta osoba przeczytała ją od deski do deski, czyli całą. I nie może ta osoba zrozumieć, dlaczego zatrudnili go jako biologa w fabryce zabawek. Ta książka została wydana gdzieś w latach 90. Na pewno została ona wydana w roku 1993 lub 1994 lub nawet w 1992, dlatego że mamy tam zdjęcie, gdzie informacje, że Huggy Wuggy uciekł z placówki i coś się stało. I to wtedy właśnie jest, może w tym roku albo w następnym roku, gdzie zostało to wydane i obrócone w żart. I ten facet dostał ją przedpremierowo kilka miesięcy i dalej nie rozumie, dlaczego został zatrudniony jako biolog w fabryce zabawek. Things happen in this factory that aren't in this handbook, so I'm adding a few notes of my own. Potem mamy dalej rzeczy typu właśnie, że została założona fabryka i potem znowu przerywa ten facet, że do podręcznika dał swoje notatki, pisze o czymś lub o czym, co nie zostało wypowiedziane w podręczniku, a on to widział. Playtime Co. wydał książkę ocenzurowaną, a on dopisuje do tej książki to, co nie zostało pokazane lub powiedziane. Jak się tutaj przyjrzymy, właśnie mamy tutaj informację, że Huggy Wuggy, czyli eksperyment 1170, uciekł 18 czerwca 1992 roku z placówki przez wentylację. I tam dwóch pracowników zauważyło to i wznieciło alarm i wtedy go szukali. I to może nam wskazywać, że może w tym samym roku lub w następnym pojawiła się właśnie ta książka. Tylko że musieliby to wydać albo szybko, po to, żeby na przykład szybko jakoś zadziałać, żeby fabryka nie upadła. Możliwe być też to, że oni po prostu tam zamieścili to wszystko po to, żeby wybielić siebie, ucieczkę Huggy'ego, że nic takiego nie było, albo to był taki mały eksperyment, lub nawet wybielić samego Elliota, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, że na przykład placówka Playtime przez to wszystko, że on uciekł, była w tarapatach. Employees see things they shouldn't. There are accidents, a nursery full of orphans, and nobody would ever know if anything happened to them. No i gościu tutaj znowu daje nam notatkę, że pracownicy nie powinni widzieć tego wszystkiego i działy się jakieś wypadki. Oczywiście wypadki. Jeden z pracowników, który wiedział za dużo i mówił w placówce coś złego o placówce, no pewnego dnia prawie wypadku samochodowym, bo ktoś mu coś odkręcił, czy tam przeciął przewody hamulcowe i dziwnie to się złożyło, że właśnie tu mam napisane coś o wypadkach, gdzie właśnie jeden z pracowników prawie został uśmiercony przez Playtime Co. w wypadku samochodowym, jednak wiemy finalnie, że został zjedzony przez Boxibu oraz mówił, że przedszkole pełne sierot i nikt by się o tym nie dowiedział, czy im się coś nie wydarzyło. I właśnie o to chodzi, że tutaj właśnie dlatego został wysłany Huggy Wuggy do domu Elliota i tam zostawione zostało ciało jakieś i policja miała wpaść na trop, że halo, bo tu właściciel placówki Playtime Co. coś zrobił, wejdźcie do placówki, bo że wtedy się wszystko skończy pokojowo. Niestety nie udało się to, Elliot został oskarżony, nie Playtime. Teraz po prostu, no jak pamiętacie, The Heart of Joy i wszystkich i tak to się skończyło.
can change the future. Dalej mamy naprawdę ciekawą notatkę, bo tutaj powoli wchodzimy już na etap prototypu i widzimy tutaj dwie ręce, dokładnie dwie ręce i to nie jest ta sama ręka, bo jak możemy zobaczyć, kciuk jest obrócony w inną stronę. Prototyp ma dwie takie same ręce, albo podobne, bo jak widzimy, jedna ręka prototypu zawiera kości i żyły, nie? Jest bardziej taka grubsza, jak sami widzimy, a druga ręka, jak widzimy, już tego nie posiada. Nie posiada kości. A na przykład w filmie Sleep Well, czyli w muzyce do Poppy Playtime Chapter 3, przed Poppy widzimy cień ręki prototypa i widzimy rękę prototypa, ale nie tą rękę prototypa, co zawsze, czyli z kością, tylko tą bez kości, dlatego wydaje się ona teraz chudsza i może dlatego wszyscy myślą, że to nie jest prototyp. Jest to prototyp, tylko jego druga ręka i w tej chwili wyjaśnia nam to, że prototyp ma dwie prawie takie same ręce, ale jedna jest z kośćmi, a druga nie. I to jest właśnie dla mnie ciekawe, że w końcu to pokazali i mam nadzieję, że pokażą coś więcej o prototypie, czy znowu pokażą nam tylko ręce i będziemy musieli się domyślać, co tam się stało. I teraz tak, kim jest ten facet, który jest na tym filmie i podkłada swój głos, który miał książkę kilka miesięcy wcześniej? Jest on biologiem. I może to nam dawać podszlakę, że to właśnie on jest graczem. Może wiedział też o tym, że coś się złego stanie, dlatego odszedł z fabryki. I to właśnie ten facet to jesteśmy my, czyli gracz, który wrócił do fabryki po tych właśnie latach po Hour of Joy. Na dodatek mogę powiedzieć, że ten głos trochę przypomina mi stary głos Stewarta, który z dziwnych powodów został zmieniony. Na dodatek widzicie to? Widzicie wy to? Czy to nie jest Boxy Boo? Oczywiście możecie powiedzieć, to jest tylko Boxy Boo, co on się to może... Ale widzicie jego pozę? Że on gdzieś wchodzi, trzyma pazury na metalu i jest tam krew. Dodatkowo nie widzimy całego jego obrazu. Oczywiście Hagiwagi też dziwnie wyglądał, powiecie, ale czy to nie jest dziwne, że on jest tam pokazany w taki dość inny sposób niż Mommy Longlegs, Catnap i Hagiwagi? Czy to może powodować, że to będzie nasz nowy antagonista? Can change the future. I na końcu mówi sam Elliot, prawdopodobnie Elliot, takie proste jak zabawka może zmienić przyszłość. I mówiono tutaj chyba o Poppy, że Poppy jest mała, nie? I ona była pierwszą lalką żywą, która mówiła. I może właśnie to chodziło o Poppy, że właśnie Poppy jest taka rewolucyjna i ona może zmienić wszystko. Właśnie pod kątem elektroniki, na przykład zabawek i chyba właśnie o to chodziło. Jeżeli wam się spodobało i chcielibyście odcinek, gdzie właśnie będę miał tą książkę i razem ją obadamy, to wtedy wszystko nam się wyjaśni, będziemy wiedzieć. Na razie musimy czekać, jak mówiłem, książkę będę miał 14. Jeżeli będę miał książkę wcześniej, to ją sobie chętnie nagram odcinek wcześniej. Ta łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, podziel się w komentarzu, co ty myślisz. Ja się z wami żegnam, do następnych odcinków, cześć!